Таймазты Артур ӕмӕ Ӕлбегаты Барис ӕрныхас кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл Центрон парчы рацарӕзтыл. Фембӕлдысты объекты ӕмӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой бакусинаг фарстатӕ. Семӕ ма уыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты республикон хайады сӕрдар Галиты Клим дӕр, профилон министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады органты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм проект Ӕнцонвадат цардӕй архайдыл хъӕлӕсгӕнгӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой паркмӕ базилыныл. Фӕлладуадзӕн бынат саив ӕмӕ сцалцӕг кӕнынӕн радих кодтой 75 милуан сомы. Проекты координатор, Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ афтӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй фӕлладуадзӕн бынат йӕ хуыз скала, уыимӕ конд уа нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондзинад ӕмӕ циндзинад хӕсса. Парчы уыдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, ног рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ мадзӕлттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ парчы историкон хуыз нӕ аивдзысты. Ныртӕккӕ цы дизайн-проектыл кусынц, уымӕн республикон профилон уагдӕтты кӕнынц экспертизӕ. Кӕд йӕ сфидар кӕной, уӕд райдайдзысты аивгӕнӕн куыстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц республикӕйы культурон бынтӕ хъахъхъӕныны комитетимӕ. Абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, фӕнд кӕнӕм паркмӕ бӕстон ӕркӕсын. Цы куыстытӕ дзы цӕудзысты, уыдонмӕ лӕмбынӕг цӕст дардзынӕн, уый мӕ хӕсыл нымайын. Ацы парк у нӕ адӕмы истори ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр зӕрдылдарӕн бынат. Хъуамӕ бакусӕм ууыл, цӕмӕй ам ӕдас уа фӕллад уадзынӕн дӕр, тезгъо кӕнынӕн дӕр. Архайдзыстӕм, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа.